Wakaf uang. Jadi, meuseue ulôn tuan nyan na dayah. Daleh pih na bacut-bacut. Ngon beureukat doa ayah. Jadi, na pembebasan, nyoe keu contoh lôn tuan peugah. Ada orang yang mengirim uang 2 juta rupiah untuk wakaf pembebasan lahan meuseue. Adapun geukirém keu meuseujid, nyoe lôn wakaf seumén 2 juta untuk seumén. Ya, meuseue. Meunan. Jadi wakaf uang, pakiban huköm wakaf uang? Meunoe. Nyoe meusalah eunteuk neupeugah lé ayah, karena ini juga ada fatwa MBU. Wakaf uang di dalam mazhab Hanafi sah. Sah wakaf. Kalau tuan wakaf péng nyoe 2 juta untuk keu 20 sak seumén. Geuteurimong, ka lôn tuan teurimong, geukheun lôn teurimong. Nyang geuwakaf péng, tapi untuk bloe seumén. Nyan bak mazhab Hanafi sah wakaf dengan syarat péng nyan harus digunakan lagée disyaratkan lé si wakif. Ipeugah péng nyan keu yum seumén, payah bloe seumén. Meunyoe bak contoh bunoe geuwakaf péng 2 juta untuk pembebasan lahan masjid, lahan pesantren. Ateueh peundapat mazhab Hanafi, sah wakaf dengan syarat péng nyan harus tagunakan untuk nyang disyaratkan lé ureuëng nyang wakaf. Harus pakai keu yum tanoh. Hanjeuet bayeue keu ongkoh tukang. Hanjeuet bloe keu peue laén. Karena nyan menyalahi dengan syarat bagi si wakif. Nyan mazhab Hanafi. Adapun bak mazhab geutanyoe Syafi'i, karena lé mazhab Syafi'i neusyaratkan wakaf beu keu ain. Sedangkan uang jadi mauquf, nyoe berpindah ain, hana lé keu ain, lheueh tawakaf, geuwakaf keu lôn 2 juta. Untuk ilôn ka lôn bloe ka abéh. Ka keudeh ain nyan, ka beukah, kadang-kadang macam-macam lah. Nyan, nyoe maka meunyoe bak mazhab geutanyoe, meunyoe péng nyang tawakaf, han sah karena han sép syarat. Peue syarat? Beu keu ain. Sedangkan nyoe hana keu ain. Meunyoe bak mazhab Hanafi sah wakaf dengan syarat harus diikuti syarat orang yang wakaf. Ya, ka. Ikheun lé ureuëng. Teuma kiban cara teuma Teungku, ilôn bék mazhab laén, beu mazhab droe teuh. Tapi lôn hase lôn woe nyoe. Nyang lôn beu mazhab Syafi'i, na cara beujeuet lôn wakaf? Nyan tamita cara, meunoe cara. Meuseu contoh jih lôn, lôn bloe tanoh 1000 meter. Ka lheueh ijab kabul gampông. Nyang lôn bloe lé lôn, lôn bloe lé lôn bak gobnyan geupeubloe keu lôn. Bahkan ngon péng lôn lôn bloe. Ka. Kemudian lôn peubloe nyan 2 meter, lôn peubloe 1 meter, peubloe bebe na lôn bloe lah. Geubloe lé ureuëng Jakarta, geukirém péng keunoe 1 juta, kirém péng 2 juta untuk nyoe. Ié gobnyan han geudong mazhab Hanafi, beu rot Syafi'i, kiban cara geutanyoe? Meunoe cara. Berarti bunoe, nah, tanoh-tanoh geutanyoe, geutanyoe nyoe taikrar wakaf. Tameuaku wakaf, taikrar lafai wakaf. Ateueh jihak umum. Karena meunyoe wakaf ateueh jihak umum, nyang peunteng beuna lafai wakaf. Hana syarat beuna kabul wakaf. Adapun geuwakaf jihak khusus, lagée meuseu geuwakaf keu seumeujid nyoe. Nyoe payah na ijab dari ureuëng nyang wakaf, payah na kabul dari pihak nazir kah, pihak masjid. Beuna pakon wakaf ateueh jihak khusus keu masjid, bak masjid nyoe, nyoe khusus. Nyan, geuwakaf keu pribadi lôn khusus, ijab kabul. Meunyoe tawakaf ateueh jihak umum, nyoe nyang peunteng lafai wakaf, hana syarat beulafai kabul. Contoh, kalau wakaf lampôh nyoe untuk tempat makbarah, tempat pemakaman ureuëng mukmin mukminat nyang maté inoe tanom. Kon ka geukheun lafai wakaf, sah wakaf, hana payah na ureuëng kheun, "Ka kamoe teurimong." Hana payah. Ka kamoe wakaf, ka lôn wakaf lampôh nyoe untuk manfaat keu fakir miskin. Sah wakaf, hana payah kabul. Meunyoe bak kasus bunoe, nyan, tanoh dayah meuseubunoe, ié gobnyan beu mazhab Syafi'i, hanjeuet mazhab laén, Meunyoe lé geutanyoe nyan tanoh nyan milék ateueh nama pribadi tabloe, ngon péng pribadi teuh milék geutanyoe, keumudian tapeuwakaf, nyan ureuëng wakaf di luwa geukirém péng, takheun lé geutanyoe, "Ka lôn wakaf tanoh nyoe 5 mètè keu teumpat beuet dan teumpat seumeubeuet, keu ureuëng beuet dan ureuëng seumeubeuet." Dan lôn hadiah pahala wakaf nyoe keu ureuëng nyang geukirém péng bak rekening lôn 1 juta rupiah. Nyan wakaf geutanyoe, pahala tahadiah. Wakaf geutanyoe sah, hana kabul, wakaf jihak umum. Meurumpok pahala geutanyoe, pahala tabi keu ureuëng nyang geumeuseudeukah péng keu geutanyoe. Ya, jadi geuh nyan na. Ngon trok pahala nyoe lhée macam sabab. Peurtama, trok pahala tabaca surat Al-Fatihah sigoe trok. Pajan pakon trok pahala? Nyang peurtama trok pahala keu ureuëng nyang taniet, ureuëng maté kah, yah mak nyang ka hana lé, keutika tapeubuet, takasat pahala keu ureuëng nyang takasat. Nyan trok pahala nyang peubuet di nanggroe timu, nyang di nanggroe mata uroe lôb, nyang keu takasat keu ureuëng maté di mata uroe teubiet trok pahala. Deungon takasat watée tapeubuet. Nyang keudua, watée tapeubuet hana takasat keu soe pahala takirém. Tapi lheueh tapeubuet, tameudoa. Lagée ureuëng jak baca, lagée ureuëng nyang baca Samadiyah bak ureuëng maté. Nyan ka geubaca aju Al-Fatihah. Ka meunan? Nyan pulang watée geujak kheun, si ka geupeugah, "Ya, tameudoa hai bak si pulan meuninggai." Memang ka kasat phon kon nyan ka baca Samadiyah. Teukeudi meuseu hana meunan. Watée ka abéh Samadiyah, kon nyoe na geubaca doa, "Nuhdillahumma sawaba ma qara'nahu min kalamikal azizis Samadiyah, wa ma halalnahu min la ilaha illallah, wa ma sallainahu min salawati ala nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadiyatan balighatan wa rahmatan minka," sampai trok keudeh. "Wa khususan ila ruhi pulan bin pulan." Adapun, ya, "Nuhdillahumma sawaba ma qara'nahu min kalamikal azizis Samadiyah, wa ma halalnahu min la ilaha illallah, wa ma sallaina ala nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma'a mazidi birrika wa ihsanika jariyan bil qabuli wal imtinan wal khairatil hisan, khususan ila ruhi pulan bin pulan." Tameudoa, amin, geukheun lé ureuëng idéh. Nyan ngon tameudoa juga trok pahala. Nyang keulhée pakriban cara, takasat hana tameudoa pih tan, tapeubuet keubaikan, baca Fatihah, baca Yasin, langsong tajak bak kubu ureuëng nyang takasat, nyan trok pahala keu ureuëng nyan. Nyang ngon tajak tapeubuet bak kubu, trok pahala keu ureuëng lam kubu. Nyang jadi, ata peurtanyaan meunoe, nyan masalah wakaf ngon péng, meunyoe bak mazhab Hanafi jeuet deungon caratan, meunyoe bak mazhab Syafi'i han jeuet, tapi bisa na cara tapeujeuet beutrok pahala wakaf keu nyan.